Don't mind if I do! Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Jebem ti dete! Hvala, Neca. Šta da kažem? Ćeš i da lažeš, jel da? I da lažeš. Ja znam da si ti zaljubljen. Ja nisam zaljubljen. Jesi zaljubljen. A možeš i da lažeš, jel da? Možeš i da lažeš. Imam Imaš pravo da lažeš. Ti gnao, ovdje. Nemoj da me guraš. Piči. Nemoj da me guraš. Piči. Nemoj da me Piči. guraš. Piči. Ja te neću udariti. Piči. Ja te neću Piči. udariti. Piči. Ja te udariti Piči. neću. Ne radi Piči. konflikte na silu. Piči. Tražim konflikt na silu. Tražim konflikt na silu jer si Od mene ga ortodoksni nećeš lažov. dobiti. Fali ti kurca. Fali ti kurca. Ne znam kome. Tebi fali kurca. Evo snimate kamere, ajde Tebi skloni fali sad mene. kurca. Molim vas za Fali ti polivanje kurca. mesečnih honora. Fali ti kurca. Pravo I da sad pričam prebaciš šta na G. hoću. A što? Imam ja pravo da Zašto pričam je šta Šaran hoću. napravio? I da radim. Će ona prvo početi. Ko će prvi? Ajde on. I'm gonna do what's called a pro gamer. Zato što se izgovorio ogromne laži i ogromnu neistinu i samim tim bunadi svoju porodicu i sebe. On sad puca. Aj napolje, pička ti materina. Što nisam dodirnuo? Mrš bre. Look at these scars. I'm the Joker, baby!